Jadi, lheueh ceuramah kan ka, lheueh seumayang Isya kan ceuramah, nyan taraweh. Lheueh Fatihah, hana panyang-panyang ayat. Hafiz cit, sabab hana hafiz nyoe kan tabaca hana taeu kan. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Allahu Akbar. Rakaat keudua. Lheueh Fatihah, "Fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Allahu Akbar. Siat ka lheueh. Dudoe tinggai, oh, rupanya bit keu ramé. Bit keu ramé. Qul huwallahu ahad dua boh rakaat. Nyan hai lôn pike tu. Geutajai aju ureueng. Seumayang lom daparé. Kupi pancong puasa di khauro. Cuma meunyoe aneuk miet tapeugah kon puasa ka meungéh. Hai mi meutuwah, meunyoe umu neuh ka lewat 40 ka 80 umu neuh, bèk lé neumita ringan-ringan. Bèk neumita neuminah di gampông nyoe na seutôt pat na taraweh peuet rakaat tiga saleuem ekspres. Harab maté geutanyoe peue pike lom cit lam meuseujid beutreb-treb. Igob idéh Yaman trok 100 rakaat seumayang. Di Temboro bak teumpat jamaah tabligh na nyang taraweh 100 rakaat. اللهم يا مدبر دبر، اللهم يا مسهل سهل علينا يا الله بكل عسير بجاه بشير نذير. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Segenap puji dan syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Taala. Allah nyang ka neukumpolkan geutanyoe dalam peukarangan dayah Darul Abrar. Seumoga meusaho geutanyoe malam nyoe beujeuet keu wasilah geutanyoe untuk beumeusaho deungon Rasulullah kelak di Yaumil Qiyamah. Seumoga Allah senantiasa melimpahkan rahmat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Yang mulia gurée geutanyoe, pimpinan dayah Darul Abrar, Abi beserta keluarga, para dewan guru, para pelajar, santriwan dan santriwati, yang mulia gurée geutanyoe Walid Bukhari, nyang ka lheueh neupimpin zikir tastafi. Mudah-mudahan zikir nyang ban lheueh geutanyoe panjatkan saat nyoe beuneuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Lagée bunoe cit beujeuet keu wasilah geutanyoe untuk menuju syurga Jannatun Naim. Kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, tokoh-tokoh masyarakat nyang ka berhadir, umi-umi majelis pengajian dan zikir tastafi nyang lôn tuan muliakan. Alhamdulillah, geutanyoe ka beurada dalam buleuen Sya'ban. Buleuen Sya'ban Buleuen nyang peunoh deungon keuleubehan fadilah-fadilah nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, nyang dijanjikan lé Rasulullah keupada geutanyoe umat. Tinggai peu kheueh geutanyoe tatem peurgunakan, tatem manfaatkan sisa-sisa umu nyang mantong geubri lé Allah keupada geutanyoe, tamanfaatkan seumaksimal mungkin untuk geutanyoe beuribadat keupada Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin nyang dirahmati Allah, dubnoe le, dubnoe keuleubehan-keuleubehan watée geutanyoe tabeuet bak-bak majelis taklim, geupeugah lé gurée-gurée teuntang keuleubehan buleuen Syakban. Di antara jih malam nisfu Syakban. Meunyoe bak kamoe Banda Aceh, dua malam nyang ka u likot. Aléh na meusigoe, meusigoe kali. Beuklam. Nyan adalah malam peugantian buku barô geutanyoe. Meunyoe geutanyoe sanggob, adak jeuet man sibuleuen tapuasa. Tapi meunyoe han sanggob, 3 uroe awai buleuen, peuteungahan, 3 uroe peuteungahan buleuen, keumudian 3 uroe sampai tasambong Ramadhan. Hadirin nyang dirahmati Allah, ilôn meupikeran, peue nyang pikeran lôn, keudroe keu hadirin nyoe hana teupeu peue nyang pikeran peue hana. Na makhluk-makhluk Allah. Hai geutanyoe makhluk cit. Nyang hana urusan laén jih. Beuet Yasin lhée malam, lhée goe meuturot-turot malam nisfu Syakban, bid'ah. Meurayakan malam nisfu Syakban, bid'ah. Aléh geupeucicab lé ma ngon bid'ah, hana teupeu sang geupeucicab, geupeusadua ngon bid'ah sang jih. Keupada masyarakat gampông nyoe, bék ilée neudeungoe ngon punyueng, ngon punggong bék neudeungoe. Peubuet laju teungku. Tabeuet Yasin lhée goe meuturot-turot lheueh seumbahyang Maghrib, laksanakan. Peubuet laju. Memang, meunyoe khilafiah nyoe ka jameun ka teujadi masalah khilafiah, ka jameun ka. Bak masalah-masalah nyang khilaf, bék tapeukreueh utak teuh. Sidroe nyoe tajok kuliah Banda Aceh keudeh. Sidroe tajok beuet u Lamno. Antée keuneuk seumula, antée keuneuk keumeukoh si aneuk nyang dayah woe. Nyang kuliah hana iwoe, bibi dipeukuliah. Nyang beutôi-beutôi dipeukuliah. Hana woe jih. Seubab teungoh nyusun, seubab teungoh putai keu ujian, putai istilah kuliah. Hana woe, lé geutanyoe ureuëng jih nyang tayue woe jih aneuk lam dayah ka woe nyang siat. Ka meukarat keuneuk seumula. Nan mantong khilaf. Pane na mungken beulagée heuet geutanyoe mandum. Masalah-masalah nyang qat'iyah, nyoe nyang hanjeuet taungki. Nyoe nyang hanjeuet taungki. Pakon keu geutanyoe dubnoe le fadilah-fadilah keuleubehan nyang geubri lé Allah dalam buleuen Syakban, pakon han tatem manfaatkan? Nyoe na saboh hal bak geutanyoe. Ureuëng han item ibadat kon kareuna tuboh sakét. Ureuëng han iteujeuet jihad fisabilillah muprang Kon hana tinggai. Sabab geutanyoe geupeugah lé ureuëng tuha, meunyoe heuet bak até, glé data. Meuheuet bak até kah, glé data, glé meunoe manyang tapi datar. Hana bak geutanyoe nyang peutama hana hidayah. Nyoe Aceh inoe karab saboh gampông, teutapukul sama rata saboh gampông, saboh dayah. Bak-bak gampông nyang barokon hanjeuet na dayah inoe pih ka na. Meuceurita ngon Abi bunoe. Awai kira ureuëng nyang Samadiyah bak rumoh gob, kira ureuëng nyang pajoh bu sijuek. Kok paléh awaknyan. Pancuri bu sijuek lé kira. Nyan bak gampông-gampông barokon nyang ianggap bahwa geutanyoe Samadiyah lheueh Isya tajak ataupun poh 10 tajak, ikira pancuri bu sijuek. Bak-bak gampông nyan pih ka na dayah. Dayah rata sagoe, pakon ureuëng hai hana meungerti agama? Hana hidayah, hana peutunyok. Dalam hal nyoe sidang jamaah rahmati Allah keu geutanyoe nyang pimpinan-pimpinan dayah, ureuëng-ureuëng nyang seumeubeuet, ureuëng nyang na balée peungajian, ureuëng nyang seumeubeuet dosen terbang. Hana dayah nyang seumeubeuet meusaboh nyan, DRS, dakwah Raun Sabe, paléng koma Dewi jameun. Apabila ka hék teuka meukuboh-kuboh ié babah, teutapeubeuet ureuëng hai tem mubah ureuëng, bék rhot seumangat Teungku. Nyan kareuna hana hidayah. Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi may yasha. Seumangat hana kundo. Kareuna hana hidayah, ureuëng-ureuëng nyang bak gampông nyan iduek dayah, hana rhot beuet. Hana rhot. I sampéng rumoh geumeuseujiet, hantom seumayang jamaah. Hana hidayah. Bah jak mita rumoh nyoe, jak mita tanoh, bloe tanoh beutong meuseujid. Tapike jeuet that ibadat, rupanya kon. Antai kai kamat uroe Jumat, baru geutamong lam meuseujid. Jak teulat, woe awai. Syukur meuhana geuraba silop gob nyang baru. Hana hidayah, hana peutunyok. Nyang keujeuet jinoe geutanyoe Aceh apabila hana meungerti agama, sang meurok lôn tuan, tapi neutanyong cit bak abu-abu laén. Ilôn seubab kon abu nyoe, ilôn mantong ibnu. Gohlom trok level abu. Dikeudi ureuëng Aceh uroe nyoe hana muphom ileumé fardhu ain, keujahilan gobnyan bukan jahil makzur. Kon. Seubab na pat teumanyong tapi han geujak. Nyan akai geutanyoe Aceh. Keucuali am um lom, tam tum lom, dayah-dayah peunoh. Peugah lé Abi Paki hana asrama, hana pat, hana peue, Abi penting na pat kubah bajée meutai, lam meuseujid. Eh? I Jakarta bak dayah Walid Marzuki peunoh ureuëng Aceh. Rupanya jak musom. Nyan geutanyoe. Hana roh dayah beuet padahai dayah rab binéh rumoh teuh. Karena hana hidayah. Sama lagée Abu Lahab nyang ba agama aneuëk umun geuh Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Han roh geumeuiman ngon nyan. Walaupun aneuëk umun ngon nyan. Hana hidayah. Hidayah nyoe sangat penting kepada geutanyoe. Di samping hidayah, beuna taufik. Wabillahi taufik wal hidayah. Sehingga geutanyoe taboh nan aneuëk, taborong ju mandua boh kata-kata nyan, mandua boh kalimat nyan keu aneuëk geutanyoe. Soe nan aneuëk droe, taufik hidayah. Eh? Uroe Jumat saban lagée uroe Ahad jih, hana sapeue pih. Taufik. Ya, ureuëng inong na nan Taufiqiyah. Nan toko buku Banda Aceh nan Taufiqiyah wi. Taufik Allah Subhanahu wa Taala neubi kuasa taat di ateueh hamba. Ka tajak beuet lé geutanyoe. Ka taikot majelis taklim, majelis zikir, tasyafi, tauhid. Fiqih, tasawuf. Tauhid, tasawuf, fikih. Itu nyan, itu nyan. Nyan jigadoh-gadoh nyan. Sebab nyoe peureulée. Han jipake-pake teungku. Nyoe majlis zikir nyoe beukompak. Ya? Zikir beuroh-roh kheun. Bék balap-balap. Beuroh-roh. Eh? Meunyoe tasydid, tasydid. Meunyoe hana tasydid, bék tatasydid. Ka? Meunyoe illallah, beu illallah takheun, bék ilallah. Maka hana hireuen geutanyoe sidang hadirin nyang dirahmati Allah, pakon ureuëng lheueh geuhadiri majlis taklim. Rata daurah, takheun lé geutanyoe meunyoe basa Aceh kon daurah kheun. Drah. Ya ikot drah. Meunyoe Banda Aceh, ya ikot-ikot drah nyan, meunyoe ureuëng tuha awai, ya dimeungoh. Han tatem ibadat keupada Allah. Lagée-lagée sot geutanyoe. Naudzubillah, kadang-kadang meuseumbahyang peureulée, seumbahyang wajéb nyan na meujantan. Pakon? Karena hana taufik. Hana taufik. Iéleumé meutoh u langét. Meunyoe surah ureuëng jak sikula ka profesor. Ka lheueh S3. Ibadat hai, itu bukan, ka Abuya rayeuk itu. Kon Abu meunan-meunan, Abu Syik. Ibadat hai. Iéleumé meutoh u langét. Hana taufik. Sehingga kayém tadeungoe-deungoe nyoe. Seubahagian ureuëng tanyoe meunyoe bak ibadat, isi-isi, meunyoe bak khanduri, insya Allah. Kan? Ibadat hai. Cit kana alasan. Ya intat linto, ya intat dara barô, ka hana seubayang geutanyoe. Nyoe kan peukateuen dum lah. Ho ya intat linto u Banda Aceh, hana seubayang. Tinggai luho, tinggai asa. Padahai jeuet tajamak takdim, jeuet tajamak takhir. Hana muphom jamak nyang geuteupeue nyang keujimak sagai. Hana muphom jamak, ka tateupah ureuëng rueng nyang na geuteupeue jijimak lam utak. Nyoe kan sayang teuh. Ka hana muphom nyoe gob meukawen, gob nyang seunang teubalam beurbulan madu, ngon jak peuseunang gob nyoe tamong nuraka hana seumayang. Ka hana muphom cam leumo gulop paya gula cai ku. Maka beulajarlah cara-cara jamak qasar. Nyoe beujeuet teuh cara jamak qasar. Mam nyoe awak Syiah, sabe jeuet jamak aja. Sebab udeb di donya nyoe musafir, tujuan menuju akhirat. Sigohlom tupat urat rhueng sabe jamak. Eh? Seumayang hana le seumayang lhèe boh watèe sagai. Eh? Mugreb, luhô, suboh. Nyan, maka neumeurunoe berzikir peureulèe that. Karena dengan berzikir nyoe menenteramkan hati. Berzikir nyoe adalah ibadat. Memang ho nyang tajak le ureueng inong nyang berzikir. Ureueng agam dakar sagai. Ho nyang tajak ureueng inong nyang yö keu Allah, eh? Nyang na ingat, ha? Allah. Jadi ureueng agam leubeh peureulèe bak keudè kupi. Peue teuma tapham nyan? Peue cip-cip? Zikir peureulèe, meurunoe agama jauh leubeh peureulèe. Al-ilmu imamul amal, wal amal tabi'uhu. Ilmu adalah imum daripada amal, amal diikut ilmu. Maka beuet teungku. Nyoe keuh sinoe membedakan majlis zikir tasyafi dengan majlis nyang laén. Hai kon tapeugah hana ileumèe bak gob, na cit. Maka beuet. Ureueng chik lôn nyang inong-inong neubeuet. Neumeurunoe bak abi, neumeurunoe bak walid, kiban cara meusuci. Meusuci daripada hadah rayeuk, meusuci daripada hadah ubeuet, peusuci makanan, peusuci pakaian. Ya. Mudah-mudahan dengan kehadiran geutanyoe bak majelis zikir, nyang bak majelis zikir nyoe na ilmu, sehingga ibadat nyang geutanyoe peubuet neuteurimong lé Allah. Nyoe ka menjelang Ramadan, kan? Nyang ka tuha-tuha, bèk lé ipeuguda lé cucoe. Nyoe nyang hadir malam nyoe nyang barô, meuseu droen barô lhèe boh aneuk neuh. Bèk lé neupeuguda mak neuh. Yue tamong kheulok laju mak. Jak kalut laju. Kalut, cok tarekat beujeulaih-jeulaih mursyid. Tamong kalut, jak cok tarekat bak Abu Kuta Krueng. Tamong sulok meunyoe u Labuhan Haji, jak cok tarekat bak Abuya Mawardi. Jak cok tarekat bak Abati Baidawi, aneuk Nèk Abu, abang Wali Marhaban. Bèk neucok tarekat hana-hana meusoe-soe ureueng. Neuamai droen padahai ka doa burung tujoh jok droen. Bèk beurangkaho. Bèk beurangkaho tacok tarekat. Tarekat nyan peureulèe. Payah takalon kiban sidroe mursyid nyan. Tacok. Bèk neupatéh ureueng-ureueng nyang peugah tarekat nyan salah. Na tarekat nyang salah. Tapi memvonis tarekat nyoe bid'ah, tarekat nyoe sufi nyoe syirik, sufi nyoe toe ngon syiah, nyoe salah. Na ureueng kon sufi, mutasawwifin, peusufi-sufi droe. Nyan hana meucéh kah hai Wahabi peugah sesat, ikei pih sesat kupeugah. Karena kelompok-kelompok nyang klaim droe sufi kamoe ka trok bak makam tertinggi. Sehingga hana payah lé seubayang. Sapeue hana payah lé nyan. Ka gèt manyang, na manyang, na pucôk trieng lumi. Nyang keunan bèk neucok. Ka. Kemudian hadirin rahmati Allah, karena nyoe ceramah lam dayah, nyoe ureueng teutap abi. Ha. Adék inong-inong beuet beujeumot. Sambilan beuet meudoa beumeureumpok linto teungku. Meudoa, beubangga droen, lakèe droen lé teungku bagah-bagah neutem. Tapi beubeutôi-beutôi teungku. Bèk teungku meujeurubu blang, uroe jeuet keu teungku, malam jeuet keu bubrang. Bèk. Geutanyoe harôh bangga, adoe meutuwah, adék meutuwah, santriwan dan santriwati jeuet keu ureueng beuet. Bèk minder droeneuh. Ladôm ureueng minder geuh jeuet keu santri. Meunyoe thôn 80-an, ureueng mantong menganggap hana masa depan. Sang-sang nyang ka maté nyan lam uruek mandum ureueng jak beuet. Rezeki neujamin lé Allah. Bèk susah-susah neuh. Geutanyoe nyang ka trok lam dayah beumeurasa bahagia, meurasa seunang. Rasulullah nyatakan dalam saboh hadis, "Iza aradallahu bi'abdin khairan faqqahahu fid din, wa zahhadahu fid dunya, wa bassarahu bi'uyubi nafsih." Hadis. Apabila Allah neukeuheundaki deungon sidroe hamba keubaikan, nyang peutama Allah faqqahahu fid din. Neubi ureueng nyoe meumahami agama, muphom agama. Watèe geupeugah agama beutôi. Watèe geubaca hadis, peuneumpatan hadis sesuai. Nyoe kan baca ayat, baca hadis, peuneumpatan salah. Hadis hana salah, ayat hana salah, geutanyoe nyang salah pakai. Geu ureueng sakét ulèe, ulèe ateueh sakét. Meunyoe sakét ulèe ateueh, bodrek tajép. Bodrek. Tablet berlapis dua dengan khasiat ganda. Na teuingat jameun bak siaran Mana Suka, siaran Niaga bak TV jameun. Lheueh jeuet bodrek, enteng meulhôi, soh ureueng 5 meter meugulé-gulé ureueng. Ibeudôh namiet nyoe jeuet peuneuk sinan tupat urat rueng. Sakét ulèe ateueh, bodrek tajép. Sakét ulèe tôt, han keumah ngon jép bodrek, nyan ngon param kocok. Inoe ayat-ayat nyang lé Allah neutujukan ayat nyan keu kafé, ibeudôh Wahabi, dialamatkan ayat nyan keu ureueng Islam. Na paléh makhluk nyan? Hai peue lé, na paléh? Beutaya neupeue na meulintèe na awak nyan peue? Hantai tapeugah keu Wahabi nyang ulôn kalon soe nyang mubah ié muka. Ilôn ho nyang jak nyoe urusan nyoe. Nyoe urusan. Oh, hana soe deungoe, hana soe deungoe, geudeungoe lé malaikat pun masalah teuma. Nyang peurtama, Allah neubi geutanyoe meumahami agama. Nyan saboh adoe meutuwah. Kana lam dayah. Di Aceh, di negeri Melayu Raya nyoe, ulama-ulama nyoe produk dayah. Produk pesantren. Produk pondok. Dari jameun keu jameun lagée nyan sejarah mencatat. Wa zahhadahu fid dunya. Nyang keudua, Allah neujadikan ureuëng nyoe zuhud dalam kehidupan dunia. Putra zuhud. Hana meuikat até deungon dunia. Kon hana kaya, ladôm salah muphom ureuëng. Geupike geuhnyan ureuëng zuhud, ureuëng hana kaya. Lagée ureuëng pike ureuëng saleh, hana eu wie uneuen tageujak. Keunan? Saleh that geuhnyan. Keu gob hana geukheun, sapeue hana geukheun. Kon hana geukheun, hana geuteupeue kheun, nyan kon saleh, teungingi. Jak beuet hana. Kiban saleh ureuëng hana jak beuet, nyan salah. Nyan salah, kon saleh. Ureuëng zuhud nyoe, zahid nyoe kon hana harta, tapi tidak terikat hati dengan harta. Nyang meunan zuhud. Nyan. Ka. Rasulullah nyatakan dalam hadis yang lain, "Idza kana fi akhiriz zaman." Nyoe deungoe keu ureuëng beuet. Keu ureuëng beuet lé nyoe. "Idza kana fi akhiriz zaman la budda linnasi fiha minad darahimi wad dananiri." Apabila akhé zaman, han jeuet han bagi manusia nyoe daripada dinar dan dirham. Beuna péng teungku. Dinar péng, dirham di péng. Teungku beuna péng. Beukaya teungku. Peue keu teungku agam, peue teungku inong, mandua beukaya. Dalam semua hal geutanyoe beukaya teungku. Nyoe geutanyoe balong bila peureulée geutanyoe teungku-teungku agam bi peurumoh di beuna peuet boh sapo. Gadôh ju ureuëng satu. Nyang inong-inong gadôh ju tinggai tenda saja. Nyang brat peugah tanyoe. 50 droe ureuëng inong, sidroe ureuëng agam. Kiban bék peuet boh sapo? Nyoe na ureuëng agam nyang hana setuju, bék pasoe bola lam gawang droe beuh. Ka hai geutanyoe iem. Neubeudôh aju, neubeudôh aju. Hanjeuet meukeudungoe pih ata nyan. Lagée nyang paleng beungéh Allah Taala tapeusyarikat Allah. Hah? Nyang ju ureuëng inong seumadu. Sehingga hana madu nyang mamèh bak ureuëng inong, madu-madu phét. Padahai na madu phét, na madu mamèh. Hana madu nyang mamèh geupeugah mandum phét. Sehingga na ureuëng inong ladôm beureugen keu ureuëng meukat madu. Madu, madu hai ka jak asèe, jak di asèe lé peue madu, madu. Gobnyan baleueng seumadu lé lakoe, padahai ureuëng meukat yue unoe. Apabila akhé zaman neupeugah lé Rasulullah, "La budda linnasi fiha minad dananiri wad darahimi." Ya Nabi. Nyan Walid Bukhari. Keupeue péng? Yuqimu bihar rajulu dinahu wa dunyahu. Ngon péng nyoe kheueh geutanyoe sanggob tateugakkan agama geutanyoe dan dunia geutanyoe. Ya. Cuma lé geutanyoe dayah, lé geutanyoe santri, lé geutanyoe ureuëng beuet, ingat. Bék lét boh peuuek robu lam umpang. Bék watée neudeungoe hadis nyang lôn baca nyoe, droen meuseumangat tu. Meuhawa mé gohlom jeuet na phai. Hukôi isim nyang na jeuet, isim mufrad jamak taksir. Ka neubeudôh droen lakée modal babi nyang meukat keunoe u Krueng Manéh. Hana sie nyang ka teula-teula jak beuet, umu pih ka 25. Ya, di banda peugah teuma nyan pih ka meuhajat win ka? Ka meuhajat meukawen. Teuma ka payah beuna jeulamé. Peue lom meuh lawét nyoe ka 3 juta simanyam. Nyan laén ceurita. Geutanyoe nyang ubeut-ubeut nyoe, nyoe mantong na ureuëng chik deuh. Na ayah geutanyoe nyang bi biaya, bék tatajok keunan ilée. Bék tamong lam asbab nyang meurupakan ikhtiar badaniyah geutanyoe. Bék. Hai kiban teupeugét nama. Nyoe ureuëng chik lôn tuan, geutanyoe hana beutôi. Nan teumpat hana beutôi. Beutôi geutanyoe di gampông nyoe ka mublang lom. Kawoe nyan siat, ka meukarat keuneuk keumeukoh. Ujong-ujong jih dudoe peusalah dan lam dayah. Peuet thon adoe keu kuliah. Tamah 3 thon treuk S2, 2 thon treuk, 3 thon treuk S2, tamah 2 thon treuk S3, 9 thon ka beureh. Ka 15 thon ka jak beuet u Cot Trueng sapeue tan jeuet keuh. Pane jeuet itu mah. Seumula pih jiwoe, keumeukoh pih jiwoe. Keuneuk meukawen ka, jak koh uram trieng pih jih. Hana beutôi nyoe lé lagée nyoe cara nunggu. Nyan duduek lom jak jok u dayah bi tanyoe, ijak sikula glah sa SD sithon, glah dua 2 thon. Glah peuet 4 thon, dan tamong guru barô kan, dan meuseu na trok murid barô pinah keunan bang tamong jih beudôh jipike guru. Imam pikiran peujeuet lubuk paneuk guru nyoe. Hana keuadilan nunggu. Padahai keu agama nyang tameuabéh. Nyoe tameuabéh. Kalon aneuëk-aneuëk nyang cerdas ulée, IQ tinggi jok beuet. Nyoe beusoe doe tajok u dayah. Tapeubeungéh droe keu teungku. Peue hana jeuet cara neupeurunoe. Kon han jeuet cara peurunoe, roh beusoe doe, geuhnyan palée péh, kon palée péh-péh dong. Palée péh-péh labang, kiban aneuk péh beusoe doe. Nyan. Beuna péng. Salah saboh geutanyoe nyang mudah rezeki, bék tinggai seumbahyang duha. Nyang inong-inong seumbahyang duha. Dua rakaat, peuet rakaat, nam rakaat, lapan rakaat. Meunyoe sanggob tahajud, leubeh göt. Nyoe mamandum amaliah-amaliah nyang tapeubuet lé geutanyoe lam dayah, nyang geupeurintah lé gurée geutanyoe. Hana meuganggu keugiatan proses mengajar, belajar dan mengajar geutanyoe, meununjang untuk mudah rezeki geutanyoe dan mudah rezeki ureuëng chik. Beudôh éh bak awai-awai nyan. Nyang teungku nyang agam-agam, beudôh éh bak awai-awai. Bék seumbahyang suboh poh 9. Teungku seumeubeuet ka glah 8. Baca kunut, meupikiran ureuëng gampông, "Oh, mé seumbahyang duha nyoe na kunut lagoe." Padahai kon, teungku ka lalok suboh. Laén that duha teungku, peue kunut-kunut nazilah, hana geugom jaroe. Peue kunut kon hai qadha suboh. Beu awai-awai beudôh ih. Nyan geutanyoe. Maka generasi Aceh, generasi dayah ke depan harus siap menghadapi semua tantangan. Nyoe kon lagée masa kamoe ngon Nabi jameun. Ilôn 54 ka umu. Abi leubeh? 53. Tuha lôn sidroe. Cuma meukeuluwarga awai Abi. Ilôn ka teulat lôn meukawen. Ka 33 lôn meukawen. Lôn preh-preh meurdehka watée nyan. Ipeugah ka toe. Lôn eu ka hana lé, ka hana keuneubui lé, oh, han meupajôh aneuk SD ka keulôn lanjut laju. Adék-adék lôn para santri, dak santriwan dan santriwati, beda zameun droen ngon zameun kamoe awai. Beda that. Masa-masa lôn nyan hana that peureulée bahasa Inggréh lôn. Meun bahasa Indonesia hana peureulée. Adak jeuet di bahasa Inggréh ngon soe neupeugah haba. Idéh sinoe na lampôh drien keudéh, peue neupeugah haba bahasa Inggréh ngon bak drien. Taék u Sawang keudéh, u Guci keudéh, bak drien na lé. Uroe nyoe, nyoe butuh bahasa-bahasa beujeuet teuh. Bahasa Arab beujeuet. Eh? Bahasa Inggréh beujeuet. Bahasa-bahasa Cina beujeuet nyan. Seng Chonghua, Seng Chonghua, dum ka habéh meurajalela, kamoe sipreuk dum saboh donya. Kadang cit teunak ma teuh, geutanyoe yes, yes. Ka teunak ma teuh po yes, yes. Meurunoe lé basa. Hanjeuet peugah geutanyoe dayah hana mampu. Hanjeuet. Imam Malik menyatakan, "Kullu ma yastati'uhu ghairuka yajibu an tastati'ahu anta." Peue mantong nyang ureuëng laén sanggob, kamu pun harus mampu. Nyan. Bék neupeugah alah kamoe misawang tinggai, babah buloh tinggai, keupeue basa Inggris. Hai, neumeureunoe laju. Hana teuntée nyoe, nyoe nanggroe global nyoe, nyoe teknologi canggih that. Kadang ka linto droe awak bulée linto. Hai, walaupun bulée angoe. Ka ngon awak Inggris droe nan pleh. Basa Arab kadang-kadang pané na awak Arab jak keunoe ka jeuet keu linto droe. Ka hana teudeungoe prang rata sagoe nyoe, ka na imigrasi dari Arab. Geutanyoe agam lagée nyan cit. Enteuk ka na awak inong nyang imigrasi keunoe, kôb lagak-lagak awak Suriah. Eh? Nyan awak Rohingya pih na nyang peuplueng. Ipeuplueng. Padahai peureulée cok bak limong droe sagai nyang tari nyan. Ka geupayah meusaboh buet. Nyang gadôh nyang tari-tari nyan lé. Hôi, ka hana teudoe nyan. Meurunoe. Tantangan ke depan brat. Keu geutanyoe dayah. Neukheun lé Rasulullah bak Aba Dzar, "Ya Aba Dzar, jaddidi safinah." Hai Abu Dzar, peubarô kapai. "Fa innal bahra amiq." Karena gelombang laut sangat dalam, karena gelombang laut sangat dahsyat, laut sangat dalam. Kapai beubarô. Beubarô kapai. Han keumah lé adoe meutuwah. Inyoe teungku sabe jeuet keu ureuëng tulak moto mogok sabe. Meunyoe ka trok pemilu cit ka trok bak Abu, ka trok bak Abi, ka trok bak Walidi, ka trok bak Walid. Nyan ban awak geutanyoe. Peue keu pemilu caleg, peue keu pilgub, pilbub, pilpres. Nyan cit ka trok. Ha, nyan kiban nyan hana teupeu pih. Sabab akai ureuëng geutanyoe, meunyoe ka cirét peureulée keu uteuen, meunyoe ka seupôt buleuen peureulée keu suwa. Pilpres lôn trok-trok laju. Hana payah lakée sinan. Ka seb adoe-adoe meutuwah geutanyoe jeuet keu ureuëng tulak moto brok, moto mogok. Ukeue na moto droe teuh. Ukeue na moto droe teuh. Nyoe ban ureuëng tanyoe. Ka cirét peureulée keu uteuen, ka seupôt buleuen peureulée keu suwa. Karena gelombang laut sangat dahsyat, laut sangat dalam, lé Rasulullah neupeugah bak Abi Dzar, neuyue peubarô kapai. "Wa khudziz zada kamilan." Ambillah perbekalan yang memadai, yang sempurna. Beuet iéleumé. Mi-mi nyang meutuwah, lôn ureuëng inong, an-nisa'u imadul bilad. Ureuëng inong nyoe taméh nanggroe. Meunyoe droeneuh inong-inong gét, nanggroe akan gét. Tapi meunyoe droeneuh inong-inong nyoe brok, nanggroe akan brok. Beuingat. Peurunoe agama beumantap keu aneuëk. Karena aneuëk geutanyoe uroe nyoe ibarat ureuëng tinggai di teungoh laôt. Lam kapai. Geulumbang sangat dahsyat. Takurong aneuëk di lam kapai han tabi treun-treun, hai duek stres jih. Begitu itreun dalam kapai, jih akan dihadapi geulumbang nyang rayeuk-rayeuk. Uroe nyoe aneuëk geutanyoe teungku di peue keu di Aceh peue di mana-mana sama man saboh donya teungku. Sabu-sabu meurajalela. Hai tapiké sabu-sabu. Idrop 2 kilo. Uroe nyoe singoh tamong 20 kilo. Idrop 20 kilo, singoh tamong 2 ton. Nyan ka hai tapiké, na ilong tinggai lôn aléh bit aléh pu, ante tahlu bulée iték jameun keunan. Geupeugah lôn bék that kapeugah haba, itimoh bulée lom geupeugah kaluh laju. Singoh ante lu bulée iték, bulée manok nyang jipeugah-peugah haba, itimoh laén terus. Filsafah nyan ka teujadi uroe nyoe teungku. Pat lôn peugah tanyoe teungku. Han tabi teubiet aneuëk di rumoh, hai duek. Iteubiet dari rumoh. Korban. Reuloh moral teuh, aneuk teuh. Kan? Kiban cit uroe nyoe, meunyoe meunan aneuk geutanyoe peurunoe meulangue. Adak igrob lam kapai, itreun lam laôt ka jeuet meulangue. Bahasa laén mantapkan iman jih. Nyan hai mi meutuah. Nyan dari droeneuh inong-inong ilée. Nyan masa-masa ilai beukana i rumoh. Na beuh masa ilai binoe. Ureueng nyoe hana. Nyoe beuna masa ilai. Soal jika ditanya orang kita, berapa perkara rukun iman itu? Jawab bahwa, kan? Beukana tanyong. Nyan ketua umum dayah, antena awak inong jak beuet, wawancara ilée. Ladôm meunoe jih, hana treb jak beuet, adak sikula SDDK, sekolah dang-dang kawin. Jak jok lheueh puasa, rupanya buleuen mulod ka geupreh linto. Nyan bèk lé na peurunoe awam milu, keupeue amel karab jeuet keu makmul jih. Keupeue amel jih karab jeuet keu makmul, keupeue? Hana peureulèe lé noh keu lhèe blah. Hana peureulèe, laju bak meusuci. Peurunoe kudulu jén laju. Ya, kita kudulu jén. Mantapkan agama kepada aneuk, insya Allah aneuk selamat. Maka hai mi meutuwah, aneuk droe teuh payah bak tadidik keudroe teuh. Nyoe kan? Hai tadidik keudroe teuh. Aneuk gob cakap bak tadidik, trok bak aneuk droe teuh ka hase. Lagèe ureueng koh cit, nyoe gob bèrèh bak koh. Oh, droe ka hase koh. Payah bu gob. Maka jak jok beuet aneuk. Daripada neujok sikula nyang lepas, peue keuh sikula aliyah, sanawiyah, leubeh göt neujok bak dayah nyang na sikula ilèe. Hai, mi kadang-kadang cit aneuk droeneuh hana galak keu sikula, bèk that karat. Awak Malaysia jak jok beuet u Kuta Krueng dum, aneuk tamat SD. Kenapa ndak tak sekolah dulu? Ah, apa pikir sekolah? Dunia sudah dekat kiamat, ibu kan. Hana ipike lé, donya ka troh kiamat, hana ipike lé keu sikula. Peunteng ka itong baca Bireuen ngon Beureunuen, ka itong beda ka jeuet. Hanya hai di sini, nyoe hai itong meutuléh Bireuen, baca Beureunuen, nyang pih reuloh di sini. Ka reuloh, eh? Reuloh. Peurunoe agama, mantap agama, beutôi jih ka jeuet meulangue. Kana polisi lam tuboh, oi. Beurangkaho jeuet ijak. Solusi jih, intat aneuk u dayah. Nyan jok mi meutuwah. Oh, hai tem keuban tapeugah, bui tem. Memang jih si hana bakat jak beuet. Hai, bakat hana i laôt, i darat, mandum bakat lam laôt. Pane bakat, leubeh-leubeh geutanyoe lam binéh glé, hana bakat lam glé. Urusan agama hana takalon keupada bakat ureueng. Wajéb. Antai jok beuet bak awé-awé lom. Meuseu sinoe di gampông inoe, bak awé enteuk beuet malam Rabu, beulukat kuneng, peuseuni jok lagèe jameun. Bèk deungoe Wahabi peugah hanjeuet peuseuni jok. Jih cit hana jeuet peuseuni jok, peuseuni jok jih ngon ileubeung taplè bak jumoh. Malam Rabu tajok beuet aneuk. Bak beulukat kuneng, lagèe jameun lom. Bak awé-awé nyoe pat awé nunggu. Enteuk ka ibeuet kitab nahu, kitab sarah ka iteupeue huruf ilat. Alif, wa, ya, ya, awé, nyan huruf ilat. Nyoe meunyoe salah neupoh. Yo, weh, bèrèh-rèh that, teungku na teungku peue nyang ilat ponton, nyang bisa hai teuh cit. Ikeu tanyong teungku bèk tampa-tampa murit. Bèk. Nyan bèk tindakan geutanyoe dayah malèe dayah-dayah laén. Lheueh poh gob, lheueh poh ngon video lom. Aneuk manyak bubrang. Malèe gob-gob dayah laén. Ayo. Meupucap dan video lom. Aléh hana keureuja sawan lé mai, hana keuteupeu, hana keureuja sawan jameun sang. Ya? Meusawan teutrok dayah. Nyan lé keutua umum payah pareksa tanyong laju. Nyoe kiban na raja sawan siat droeneuh. Nyoe hana ada raja sawan sinoe. Ya? Nyan bék. Bék. Lé geutanyoe ureuëng chik beuteugas teuhadab aneuëk. Bék peumanja aneuëk, beusayang keu aneuëk, tapi bék peumanja. Ilôn aneuëk lôn, lhée boh keudeh u Jawa laju. Bak, sabab i Aceh hana Habib nyang malem. Habib hana nyang malem bak geutanyoe i Aceh lom. Ilôn keinginan lôn aneuëk lôn masa-masa, apa? Masa-masa jih teungoh keuneuk rayeuk, ya. Peue takheun, peue masa keuneuk keudua lom. Ya. Pengembangan jih. Beusajan Habib. Laju u Dalwa keudeh. Darul Lughah wa Dakwah. Jawa Timur, Ahlussunnah wal Jamaah. Tamat SD. 2 thon han jeuet woe teungku. Iklik, beu-iklik. Kai telepon lé peugah gatai-gatai. Gatai ka garô. Dudoe peuleumah bak nyan ka itam gaki nyan kaya lôn peue teureujô peue. Han jeuet meumanja aneuëk. Ya beuet. Beuet. Nyang pulo meuseu teukeudi sinoe na aneuëk teungku. Kadang cit na nyang ayah pimpinan dayah kan geujok keunoe bak abi. Hana peue that neupeutimang-timang droeneuh aneuëk abu. Nyang ladôm pih na aneuëk abu hana payah beuet lé keu nyang itreun, peue itreun bungong. Pih hai dali. Sabab Abu Chik nyan, Abu Lam Cahit. Supo cucoe nyan, cucoe Abu Lam Cahit. Ha? Teungku Chik di awan, Teungku Chik di langét. Hana payah beuet lé keu nyan. Nyang ka sakét. Ba wé. I teungku ka muphom, ban nyan lagée apoh maté nyoe geutanyoe. Antée na geuseupôt bak paleuet dua goe, antée ilapor bak geutanyoe, geupoh lé teungku pun apa juga. Dua goe teungoh, tatakat peuet goe teuk, puyuh tujoh rupanya dua geupeubuet. Ipeugah inoe, han jeuet tapoh-poh aneuëk miet jatoh mental. Geutanyoe jameun yue geutrom, teuh hana jeuet, hana goe mental teuh. Dumpeue tateupeue. Hana goe bangai teuh. Dumpeue jeuet teuh. Bék that neudeungoe ham hem hom nyang kon nyan. Hadirin yang dirahmati Allah, peureulée iéleumé agama keu aneuëk. Peureulée tauhid keu aneuëk. Peureulée tasawuf keu aneuëk. Meunyoe lhée boh nyoe ka na ngon beurangkasoe jeuet imeungon aneuëk geutanyoe. Beurangkasoe jeuet imeungon. Ijih teutap lagée droe. Tapi meunyoe hana mantap keutauhidan jih, tauhid jih, ideologi jih, tasawuf jih, jih terombang-ambing. Imeungon ngon teungku nyoe, ka lagée nyan jih. Hah? Sehingga neupeugah lé Rasulullah, nyoe keu ureuëng nyang hana beutôi nyoe, nyoe roh geutanyoe kadang. Hah? Meunyoe roh geutanyoe, geutanyoe miyueb laju. "Abghadu khalqi 'ala Allah rajulun." Nyoe ingat hadis. "Abghadu khalqi 'ala Allahi rajulun." Sibeungéh-beungéh makhluk teuhadab Allah, di ateueh Allah, sidroe ureuëng agam. Allah paleng beungéh neuh keu sidroe ureuëng. Ya? Keu ureuëng, keu manusia. Nyoe ingat. Keu geutanyoe teungku lé. Yujalisul umara. Geujak meuduek-duek ngon umara, ngon peumeurintah. Dekat ngon peunguasa. Dong ngon sultan. Dong ngon raja. Dong ngon peumeurintah. Ka kah? Ka. Fama qalu min jurin. Maka peue nyang dikheun lé peunguasa daripada haba-haba nyang hana beutôi, jur, pasék, salah, sulet, saddaqahum alaihi. Lé ureuëng nyoe geupeubeutôi haba nyang salah daripada peunguasa, di ateueh haba nyang salah nyan geupeubeutôi. Nyoe keunoe nyang bahaya geutanyoe meuileumé teungku. Geutanyoe ka ianggab teungku lé gob. Peue lom nyang ka dianggab sebagai ulama. Duek ngon sultan, duek ngon raja, duek ngon peunguasa, peubeutôi ata nyang sulet nyang iteubiet bak babah raja. Tameungon beurangkasoe jeuet teungku, adék-adék lôn. Santriwan dan santriwi, geutanyoe bebas, geubeurangkasoe jih tameungon. Tapi geutanyoe beuingat, geutanyoe teutap beulagée isim mabni. Hai isim kan dua macam. Al-ismu minhu mu'rabun wa mabni. Isim na isim mu'rab, na isim mabni. Geutanyoe beulagée isim mabni. Hana meurubah geutanyoe. Beulagée eungkôt lam laôt. Teutap jih hana masen. Apabila tatagun eungkôt nyang na lam laôt, meuhana taboh sira, teutap tabeue. Geutanyoe dayah nyoe teutap lagée droe teuh. Nyoe ka lam aliran nyoe ladôm. Ka jeuet keu Wahabi. Ka jeuet keu Syiah. Ka jeuet keu hana jeulaih. Nyoe ka tadeungoe nyoe lé gurée-gurée ka geupeugah, nyoe aliran sesat, kana geutanyoe keunan. Biasa nyang tamong-tamong lam aliran nyang sesat, nyang hana beutôi, teumeureuka ngon gurée. Sini lheueh jih. Neulheueh laju nyoe na ureuëng dayah, ka roh geuh nyan lam aliran nyang hana beutôi, nyan teumeureuka ngon gurée. Boleh jadi ngon pimpinan dayah, boleh jadi ngon gurée lam glah. Nyoe balek. Meunyoe hana lagée nyan han, nyoe beuneuingat-ingat. Jadi bék lé geutanyoe meungon ngon peunguasa, peue nyang haba-haba hana beutôi peugah lé peunguasa, peubeutôi lé geutanyoe. Nyan bék. Bék. Nyan jaga beugöt. Hadirin yang dirahmati Allah, insya Allah malam nyoe berarti meunyoe tadong beuklam nisfu, malam nyoe 16. Meunyoe teukeudi Syakban nyoe 29, berarti, peue, 11 uroe teuk. Tamong Ramadan. Mudah-mudahan di tamong Ramadan kali nyoe beuseuhat mandum geutanyoe. Geutanyoe na ladôm ureuëng nunggu. Meunyoe ka tamong Ramadan, ka ilhab lambung nyan. Alèh usus dari apui neuraka geupeugah lé Allah nyan hana teupeue. Ateueh nama ka Ramadan cit ka ilhab lambung. Buleuen Mulod hana ilhab-lhab lambung, lupa je geupajoh. Nyang kana cit ureuëng nunggu. Sehat geuh buleuen Mulod. Mieng-mieng geuh meutapée, meumak-mak mieng geuh. Meutapée mieng tumbon. Siuroe peuet pat kali Mulod, insya Allah hai. Lu-lu kolor ka ubeuet lumbôi, padahai 34, 36 ubeuet cit buleuen Mulod. Kalau kieng ka payah ka paneuk. Meunyoe trok buleuen puasa geutanyoe ka hai. Baik. Meulakée bak Allah geutanyoe beupanyang umu, wa ballighna Ramadan, beutamong pat tamong buleuen Ramadan nyoe. Ibadat buleuen Ramadan. Baca Quran buleuen Ramadan. Eh? Baca Quran. Tarawih buleuen Ramadan. Inoe hana lé nyang lapar, ya? Mantong na lapar, ya, semua? Keudeh lom na. Tarawih nyoe 20 rakaat. Lapan rakaat nyoe tarawih kon seumayang malam. Bayang. Nyan bék lé dawa-dawa tu. Ya, bék lé dawa-dawa, peue dawa seurontok. Dah lhée pih sithon sigoe sibuleuen buleuen Ramadan. Ilong hai lôn pike beuh tang Aceh. Watée ban-ban lôn tinggai Banda Aceh. Bék lôn peugah meuseujid pat, malée goe. Ya undang ceuramah. Hana pat peudong honda. Geutanyoe jai honda bak meuseujid nyan. Ngon ceuramah lheueh seumayang Isya. Lôn peudong bak jalan, trok kantô gubunur. Kantô gubunur awai kantô DPR inoe. Ban lôn eu trok u lapangan, trok u leuen meuseujid ureuëng. Peureute meusubang. Aneuk agam pakai subang. Beukah luweue bak teuôt. Latée lôn ngeuri that goe jamaah inoe. Meupikiran lôn peujeuet ramé that. Jadi, lheueh ceuramah kan kata, lheueh seumayang Isya kan ceuramah. Lheueh tarawih. Lheueh Fatihah. Hana panyang-panyang ayat. Hafiz cit, sabab hana hafiz nyoe kan baca hana taeu bah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Allahu Akbar. Rakaat kedua, lheueh Fatihah, "Fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Allahu Akbar. Siat ka lheueh. Dudoe tinggai, oh, rupanya bit keu ramé. Bit keu ramé. Qul huwallahu ahad dua boh rakaat. Nyan hai lôn pike lôn. Geutajai aju ureueng. Seumayang lom lapar. Kupi pancong puasa di khauro. Leumah meunyoe aneuk miet tapeugah kon puasa ka meungéh. Hai mi meutuwah, meunyoe umu neuh ka lewat 40 ka 80 umu neuh, bèk lé neumita ringan-ringan. Bèk neumita neuminah di gampông nyoe na seutôt pat na taraweh peuet rakaat tiga saleuem ekspres. Karab maté geutanyoe peue pike lom silam meuseujid beutreb-treb. Igob idéh Yaman trok 100 rakaat seumayang. Itom boro bak teumpat jamaah tabligh, na nyang taraweh 100 rakaat. Hanjeuet beurangkasoe, meunyoe kira-kira lheueh pajoh keurupuk mulieng hase. Lheueh pajoh udeueng hase dong, meugogot thot. Nyan teumpat jamaah tabligh. Nyoe lôn peugah sibacut keu jamaah tabligh. Meunyoe trok jamaah tabligh keunoe u gampông nyoe, bi, geupeugah droe daripada pondok Tomboro, neuteurimong. Nyan lagèe geutanyoe minna. Tapi meunyoe trok jamaah tabligh neu, dho pih inoe ka lagèe gambé bu. Hah? Bajèe jubah pih meugantung. Hah? Sugoe pih na ubé-bé sapai langkeh. Antée neutanyong, "Iron peue kitab beuet?" I kamoe hana beuet kitab. Seubab kitab nyan ata geutuléh lé ulama, item beutôi, item salah. I kamoe beuet Quran ngon hadis. Nyan meunyoe toe lam glé keudeh neupicrok nyang ipajoh lé rimueng, meunyoe toe ngon laôt keudeh neubi keumpeuen yèe. Nyan Wahabi pungo. Nyan teurimong lôn. Meunyoe jamaah tabligh Tomboro. Lagèe geutanyoe, akidah Asy'ari, mazhab Syafi'i. Peudong taraweh teungku. Budé beuet. Teuma poh 12 ka hana meuganggu ureueng, adak pakai mi. Meuganggu. Poh 12 han meuganggu, hana si keu ureueng sakét igoe. Hana si keu ureueng amai sihé, nyan laén lom. Beuet, beurôh-rôh beuet. Beurôh. Meurunoe tajwid. Geutanyoe nyoe kureueng bacut rot qiraah. Eh? Ladôm ka hék dadong imum. Teutap allazi yuwaswisu fi, allazi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nasi. Allahu Akbar. Oh, peugah buet dia. Nyoe kira-kira hana paih likot laju geutanyoe, bèk dadong lam imum. Pajan cit dadong imum, mantong angén pih tiga, ujeuen pih na, mic pih maté, dong laju, ngom-ngom tak malu nujong. Ilôn hana pede untuk dong imum nyoe. Hana pede. Hanjeuet lôn. Eh? Ulôn bak kheun ain nyan. Ka hék bak tameurunoe. Hana pede ilôn, meunyoe dong imum, ilôn teutap bah, ilôn bah makmum teutap. Bèk that takarat pih meunyoe hana jeuet teuh. Ulôn ilôn lheueh lôn deungoe bak Abu Tumin. Dikheun lé Abu Tumin. Ingat ureueng tuha teuh geumari, tamsilan. Lôn peugah bak gata na. Jameun di Aceh, keubeue meuadab, lôn peugah. Keubeue meuadab. Inoe ureueng hana lé meuadab neukheun. Peue jih Abu peugah keubeue meuadab? Nyan beutateupeue gata. Meunyoe na keubeue tarek ndok, aneuk-aneuk keubeue nyan isé hai jak keunan. Nyan bak buka puasa bersama undangan gubernur. Meunyoe ieu na keubeue tarek ndok, keubeue-keubeue dara, aneuk-aneuk keubeue isé. Hai teujih jak peusabe kai ngon aré. Ilôn hana meuho lom, mungken peugah dayang hana meuho, pane lôn tuho ka. Ka tahe lôn, na muphom gata? Kon maksud Abu, Abu hana tho. Iya. Nyan Abu Kuta na, peue ya lok-lok idong imu. Dang laju jih pih. Imam Al-Hafidh. Al nyoe, al jih keu leubeh alkohol. Apabila ta'arud antara qari ngon faqih, geuyue taqadum faqih. Ureuëng ahli fikih. Hana musti kadang imum nyoe beutafai Quran 30 ju. Ladom Quran bereh, sin lipéh keudeh, sin. Wah, that itu biar lalu igoe. Sin. Teungoh seumayang, geureuhem. Hai, hana peue 30 ju ka pai Quran geureuhem lam seumayang, bateue seumayang. Nyang gohlom tapareksa cara muwudu. Inoe geutanyoe bangga aneuk geutanyoe jihafai Quran. Ya. Alhamdulillah, sudah khatam 30 juz. Sudah 15 juz. Sudah 10 juz. Peue juz? Juz peue? Peue juz? Juz peue? Hai göt, hafai Quran ka han göt, göt. Tapi meunyoe hanya sekedar aneuk geutanyoe taandalkan, takorbankan biaya nyang cukup le hanya semata-mata untuk menjadi tahfidz, sedangkan jih hana mengerti tauhid, akidah, hana mengerti fikih, reuloh. Tapi nyoe hana pat tahindari, Teungku. Hana pat tahindari ureuëng rata-rata jok aneuk bak pesantren hafai Quran. Meunyoe meunan lé geutanyoe uroe nyoe nyan, Walid. Geutanyoe pih beuna dayah, hanjeuet mandum nyang teurimong untuk hafai Quran, tapi beuna beuet fikih. Beuna beuet tauhid. Nyan jok, alhamdulillah. Meunyoe hana nyang yo lôn, nyang lôn khawatirkan lôn. Nyang hafai Quran nyoe jeuet keu khawarij. Khawarij nyoe hafai Quran, Quran hana trok kerongkongan. Khawarij. Nyan nyang yo teuh. Nyan nyang yo teuh. Walaupun lé pemerintah uroe nyoe nyang digalakkan pesantren tahfidz. Na salah, hana salah. Nyang jeuet keu masalah apabila hanya semata-mata hafai Quran hana meurunoe fikih. Jadi lam seumayang lam buleuen Ramadhan nyoe keumbali tingkatkan ibadat. Beumeuri tanyoe. Geutanyoe mi dan ayah bèk lagèe boh mè. Nan dong boh mè. Dari putik masam sampai tuha masam. Bèk asam Jawa. Bèk peugah droe lagèe tabiat boh mè. Geutanyoe ureuëng Islam nyoe, geutanyoe ureuëng Aceh nyoe sebagai daerah yang pertama masuk Islam ke Nusantara nyoe, beujeuet geutanyoe ibarat boh mamplam. Boh mamplam watèe putik masam. Watèe ka pateuen, ka kureueng kadar masam jih. Watèe ka meutapéh, ka kureueng kadar masam jih. Watèe ka kuneng, ka kureueng kadar masam jih. Watèe ka masak, ka mamèh. Bèk geutanyoe tuha, tuha keuladi, maken tuha maken jadi-jadi, meutrö-trö pih geutanyoe. Umu ka 70 mantong duek lam keudè kupi. Peusabe buhu ngon aneuk miet. Mantong baca koran nyoe pham bagian politik luwa nanggroe, kiban ka Ukraina, kiban ka Rusia. Ah, hana mupeue lé, ka na peutupat kuasa cukôp ka geuh. Ka lé urusan geutanyoe nyan. Soe nyang muprang, muprang i keudeh. Iktikaf. Iktikaf. Ha? Iktikaf. Iktikaf nyoe ka hana payah jih, jih. Niet sagai ka hana payah peubuet. Ya. Oh, hana jeuet hafai Quran, hana jeuet baca Quran, salah. Istighfar. Baca kulhu mantong lhèe goe trok, ka sigoe ka khatam. Sigoe baca kulhu seupeureulhèe Quran. Lhèe goe baca khatam. Alhamdulillah. Kali nyoe lôn tuan rumpok khatam Quran 16.000 goe. Mumang goe. Mungken ka khatam Quran 16.000 goe, hantom tadeungoe. Rupanya cara singkat geucok nyan. Seugab sigoe tabaca kulhu, seupeureulhèe Quran. Lhèe goe, selesai. Mangka 16.000 goe nyang seulama sibuleuen. Bèk ngon nyan, oh. Bèk meunan cara tanyoe. Kita bak urusan donya, empat sehat, lima sempurna. Tapi bak ibadat mita nyang ringan-ringan geutanyoe. Lagèe lôn peugah bunoe, nyang bak ibadat teusisi, meunyoe khanduri, insya Allah bèk meunan. Kecuali memang hanjeuet di Quran. Kiban peugah teuma nyoe? Kon lhèe pat geujok beuet lé ayah jameun. Ubena teungku han sép bak gampông droe, bak gampông gob. Meunyoe tapeusaho awé nyan kana saboh moto dam awé. Hah? Jak teulat nyoe teutap karu ngon, teuteungeut ngon geuti punyueng. Hah? Meunyoe ngon taiduek meunoe geuti cap dah geuti dah nyan tangon tu. Pane hase? Cit kaco jih. Dari manyak kon jih ka meulaén. Hana jeuet. Meunyoe hana jeuet baca Quran, cukup lagèe tapajoh ureueng keuem tu, cukup salah watèe tabaca. Baca nyang jeuet. Duek lam masjid istighfar. Istighfar nyoe pih beurôh-rôh. Astaghfirullah. Dah dipoh-poh ateueh baréh, tau, tau, tau. Astaghfirullah. Bèk astaghfirullah. Nyan nyang pimpin-pimpin Samadiyah nyan payah peugah lé bak ureueng. Payah peugah lé. Sebab ureueng tengok ureueng Samadiyah pane na, bang peugah pengumuman lé Teungku Imum ataupun lé Teungku Chik. Kan? Na nyang ladôm kan meulasah meusawa geupreh bak simpang, grup ju lam moto. Pane na jeulaih-jeulaih that di tanyoe pih. Eh? Ha, ju lam moto laju kah? Ha, hana meusapeue pih, bunoe toh nyoe bagian geuti-geuti hana meurah pih. Trok keuleh pun teuma, "Astaghfirullahalazim." Gaya, raya su gaya. Hai na ladôm meunan, ladôm kon nyan. Cit teungeut ka jeuet Samadiyah. Ilôn kayém lôn peugah teuh seumeubeuet teuh ceuramah. Meuseu geutanyoe ureueng agam, ilôn na peunyakét han teungeut. Ka lheueh neujak bak dokto han teungeut. Neupajoh, neupeugah bak mak aneuk miet, "Hai mak, ka cit tagun ôn beuh, ôn rumpun keu lôn, han tem teungeut ku." Han cit teungeut. Ibi ubat teungeut lé dokto han cit. Na ubat. Nyoe tem lôn. Nan toh neujak? Neujak bak majelis pengajian. Pat na seumeubeuet neujak aju. Neujak bak majelis zikir, pat na meuratéb neujak aju. Nyan mudah-mudahan ngon bantuan Iblih teungeut trok keunan. Hanjeuet tapeugah ngon bantuan Allah, hanjeuet. Hana lôn peugah ngon bantuan Allah, ngon tulông Iblih teungeut trok keunan. Nyoe kah? Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah taala. Hah? Siapa kheun meugrong-grong ju iron. Grong laju grong ladôm meunoe, ha? Sang-sang ka dama laôt diplah. Ladôm meuruboh, meuri kreueh kayèe. Meuri kreueh, grong, grong. 2 jeuem seumeubeuet sang-sang na itreun kayèe 2 ton. Kenal lagi. Cit teungoh laju. Hana peue neujak jih keudeh, sikeunan neujak ngon tulông Iblih, ngon. Ya inong-inong lagèe nyan cit. Han deungon-deungon jak ju bak majlis taklim. Pat na pengajian zikir tasafi jak ju. Cuma usahakan mantong bèk sampai deungon ru kolak nangka. Ha, ipike lé gob laén that bordir leukom droe, padahai kon ya babah ru. Ya? Lagèe nyan. Istighfar beu, astaghfirullahalazim. Nyoe keuh reuloh. Geutanyoe pih hana taseubarô-seubarô. Ladôm ureueng ka meunan. Antée na geutamong teungku nyang sibarô geuprotes. Hai. Nyoe trok droeneuh keunoe le that peue neupeugah jih, kamoe ka masa Belanda kon ka lagée nyoe geukheun lé nek-nek kamoe. Berarti santeul bangai. Tinjau keumbali, tré sidroe ureuëng. Imum teurawéh, tré. Eh? Tré. Beurôh-rôh. Bék balam-balam. Bék balam. Ubat lagée lôn peugah bunoe. Pakon ramé bak meusi lôn peugah bunoe, bak tarawéh ekspres. Ekspres. Tré, seumayang tarawéh nyoe 20 rakaat. Peugah lé awak nyoe na hadis nyang jawi, neulawi lé Jabir. Seunantiasa Rasulullah neuseumayang malam, baik Ramadan dan di luwa Ramadan, hana neutamah, hana neukureueng, lapan rakaat. Hai Teungku, Jabir nyoe wafeuet gobnyan thon 70 sekian Hijrah. Aléh 72, sekitar nyan. Aléh 62, sekitar nyan wafeuet gobnyan. Watée Umar bin Khattab, watée Saidina Abu Bakar peugét tarawéh 20 rakaat, mantong na Jabir. Hana geuingkar, hana geupeugah lé Jabir. Jabir seumayang tarawéh lagée geupeugah lé Abu Bakar. Maka bék trok bak geutanyoe, ka leubeh tajam geutanyoe ngon Jabir. Ka malém that geutanyoe. Geutanyoe lawét nyoe putra droeneuh, meuseu that lôn nyoe ka bagian ueh jalo toh kapai. Os-os lawét nyoe dum, os-os, ustaz. Hafizahullah. Kira? Ustaz, hafizahullah. Oh, jalo toh kapai. Beuleuh nyoe nyang meurunoe bak jih. Peue nyang meurunoe? Pusoe seuloe guda nyang deungoe klo nyang peugah buta. Ha? Salah saboh hikmah Allah Subhanahu wa Taala neupeuwajéb Ramadhan keu geutanyoe, saban lagée, saban neupeuwajéb puasa Ramadhan nyoe sebagaimana ka neupeuwajéb keupada umat sigohlom geutanyoe. Mandum umat na puasa. Mungken batas jih beda. Meunyoe geutanyoe puasa nyoe meunahan diri daripada makan dan minum, dan hal-hal yang membatalkan puasa lagée jimak, mulai daripada teubiet fajar sampai terbenam matahari. Nyoe na keulompok Aceh poh 5 tumpang. Na bak geutanyoe Aceh, meunyoe ka itamong poh 5, lheueh seumayang Asa tumpang, jieb ié bacut. Pajoh bu bacut nyan puasa lom, nyan kon. Iramah pusa jeuet keu ié. Tapi bék kon keuramah nyan. Nyan burông tuyueng. Bék. Na Aceh bak geutanyoe. Dan geutanyoe puasa nyoe, meunyoe peunutoh Samalanga, Abon almarhum Abon Samalanga, nyan preh pengumuman pemerintah. Oh, hana nyang kalon buleuen. Beda siuroe dua. Awai teungku nyoe siuroe, teulat teungku jih siuroe nyan hana ho jak. Nyang meumasalah, lhée uroe awai geutanyoe ngon gob. Jadi lôn pikiran lôn. Nah, meupikiran lôn. Lhée uroe awai tamong Ramadhan geutanyoe ngon gob, peue teuma akai geutanyoe. Dan nyang gura lom meunoe, nyang na beda-beda cit bak puasa Ramadhan, bak uroe raya puasa. Uroe raya haji ka meusigoe, lheueh kareuna na keureubeuen, lheueh peue. Bék jeuet keu masalah, Teungku. Abu nyoe awai siuroe. Abu jih teulat siuroe, bék masalah ata nyan. Hah? Bék masalah. Bék gara-gara nyan ka karu-karu, ka meuejek-ejek geutanyoe. Itu nyang santri-santri pun buet ureuëng chik bék tajampu lé geutanyoe. Beda peundapat antara Abu nyoe ngon Abu jih, bék urusan geutanyoe peudamé. Bék. Ikot mantong geutanyoe horot. Oh, geutanyoe teulat siuroe. Ka keuh teulat siuroe. Oh, awai siuroe. Ka keuh nyang bék lhée uroe awai geutanyoe. Bék di karu. Saat jih geutanyoe momentum itamong Ramadhan geutanyoe beumeusaboh, beubersatu. La'allakum tattaqun. Hikmah Allah neuyue puasa geutanyoe, mudah-mudahan geutanyoe jeuet keu ureuëng nyang muttaqin, ureuëng nyang takwa. Kadang-kadang mi meutuwah Ramadhan nyoe keuteuneuh lheueh umu teuh. Nyang kadang ka dicok lé Allah. Hana teuntèe nyoe lagèe nyoe, Teungku. Macam peunyakét neukalon. Nyoe alhamdulillah corona ka gadôh. Ka gadôh corona. Eh? Untuk na laén lom corona kadang. Ukeue kadang na Avanza, hana teudoh nyoe. Nyang jeulaih geutanyoe wirid beutiga. Wirid beutiga. Seudeukah beutiga. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Seudeukah itulah bala. Wa tazidul umur, meutamah panyang umu. Meuseudeukah beu le. Nyang keu geutanyoe. Geutanyoe pih bak meuseudeukah brat. Ata nyoe bak péng teubiet beungéng-beungéng, geutanyoe bak péng tamong rumoh muka. Teutap payah geutanyoe. Kantong cukôp lhô. Nah, cukôp lhô. Meunyoe na péng sinan, meunyoe gohlom meurumpok péng 2000 mantong tapulie. Ka 5 minèt geuprèh lé ureueng cedera, ureueng buta. Peue tapulie lom. Gohlom meurumpok ôn 2000. Ipike lé supir, ha? Lé supir ureueng nyang hu ureueng buta. Sang keuneuk eu nyang eu 20, 50, sang keuneuk eu nyang 100, nyang mirah Pak Yu, sang keuneuk cok tanya. Rupanya kon, geuprèh nyang 1000. Bèk lé meunan peurangui teuh. Bèk lé meunan. Meuseudeukah laju beuleu-leu, pajan ilom lam meuseudeukah. Na neuteu'oh supaya ikhlas meuseudeukah. Niet phala keu ureueng chik. Niet phala. Meurumpok ngon jieb ie lam keudè kupi tabayeue lé geutanyoe. Nyan ikhlas geutanyoe, dan niet meuseudeukah beutrok phala keu gurèe, beutrok phala keu ureueng chik. Insya Allah. Teuma geutanyoe pih meunoe teungku, bèk harab-harab seudeukah gob sabe. Atra na cit geutanyoe. Hah? Ilôn masa thôn 90 jameun ka mantong tangen nyoe geutanyoe thôn 80. Ureueng dayah jareueng nyang na Honda watèe nyan, mi Samalanga geutangen nyang le. Honda sidroe. Geutanyoe bèk jak u keudè, geutangen gob lom. Gob wéng geutanyoe duek likot. Hah? Trok lam keudè, geutanyoe pakat tamong lam keudè nyan tajép ie. Lheueh geutanyoe peugah susu dingin. Lheueh tajak bak ureueng peugah mi ruboh pakai udeueng. Hah? Nyang jép geutangen gob, lumpuh gob, nyang bayeue gob lom. Nyang keumah lagèe nyan. Beuna peurasaan bacut. Bèk sabe, watèe giliran geutanyoe keuneuk bayeue cit ka tapèk. Hana mangat pruet lôn jak WC lé san. Oh, lheueh bayeue baru tabalek keunan. Han keumah nyan. Nyan peurangui. Kriet juet padé soe nyang kriet rijang maté. Kriet juet panah soe nyang kriet rijang punah. Neu-eu nyang kriet-kriet na lhok kudok. Nyoe lhok kudok han keumah bèk neucok keu meulintèe mak. Jadi, muttaqin nyoe titel nyang luar biasa nyang neubi lé Allah. Meunyoe beutôi-beutôi talaksanakan puasa lagèe anjuran Allah, lagèe anjuran Rasulullah, insya Allah geutanyoe jeuet keu muttaqin. Teuma pakon nyoe lheueh tapuasa, nyoe hana jeuet keu muttaqin nunggu. Hana jeuet keu muttaqin. Puasa geutanyoe hana beutôi. Ladôm ureueng salah geumaknai. Sunat ureueng puasa mentakhirkan sahur, menyegerakan buka. Meukeupajoh sahur poh teungoh na. Hana geubuka-buka jeundela. Gorden hana geubuka bak jeundela, geupike gobnyan mantong seupôt, mantong jeuet pajoh bu. Sunat peusegera buka. Peusegera buka nyan kon poh 5 ka tabuka puasa kon. Peusegera buka, beugitu itamong buka puasa, bèk tapeubuet laén, langsong tabuka puasa. Nyan meunan muphom. Peurintah agama, peurintah Rasulullah, makan di waktu lapar, berhenti sebelum kenyang. Itu ka meunan. Antée geutanyoe buka puasa, balah dendam. Meuri antée ka itamong buleuen Ramadhan, trok bak bui iteupeue. Iteupeue lé bui, nyoe ka iteupeue. Maka iteupeue, hana lé nijok. Itanyong putra lé ka, sang ka toe Ramadhan. Ka toe Ramadhan sang. Jatah-jatah bui keu geutanyoe nunggu. Sehingga lheueh buka puasa inoe ka lagèe uleue lhan ka teuéh bak meja inan, seubayang hai lé. Hanjeuet lé-lé maka geupeugah lé ureueng tuha, bu sikai, ié sikai, ngom jantong gadôh akai. Bèk lé-lé seumajôh. Bèk lé-lé. Nyoe ié boh timon saboh gayông. Nyoe na kanji, kanji saboh gayông. Nyan bu lam bu tamah, na tamah lagèe Gunong Seulawah. Antai eu lé cicak minek grob payah cok eu lé. Hanyoe, hayu antai eu. Subhanallah. Ya. Hadirin yang dirahmati Allah, apabila geutanyoe baca, geutanyoe pelajari kitab tasawuf nyoe, supaya ibadat geutanyoe göt jroh, ibadat nyang lahé nyoe jroh, ibadat batén geutanyoe jroh, teutap geuyue peulihara anggota tujoh. Salah saboh anggota tujoh geutanyoe nyang geuyue jaga pruet. Maka tajaga pruet geutanyoe, bèk tapeutamong ata nyang hareuem lam pruet teuh. Bèk lé ata nyang hareuem, ata syubhat, bèk tapeutamong. Na hadis dipeugah lé Rasulullah. Mudah-mudahan bèk rhot keu geutanyoe. Sayati 'alan nasi zamanun la yubalil mar'u min aina ya'khuzal mala, a minal halal am minal haram. Akan teujadi bak akhé masa teuhadap manusia, hana jipeuduli lé manusia nyoe pat jicok hareuta, peue keuh hareuta daripada nyang haleue ataupun hareuem, seukot saja. Hai that inoe tamita. Hah? Beuhati-hati nyoe. Bulom kaya-kaya barô lom nyoe. Taseubayang lam meuseujid, asé na, peunoh asé. Tapi seu-uem jih. Seu-uem, taduek lam keue seu-uem. Taduek lam likot seu-uem, asé peunoh. Granit lom pakai marmar, punggong-punggong teuseuuem. Rupanya meuseujid ngon péng sabu-sabu ipeugöt. Nyoe lakèe meu'ah. Nyan peunyakét. Nyan program sabu-sabu, nyan program poh bansa Aceh. Program ujong-ujong jih peukafé ureueng nunggu. Bahaya nyan. Hana ipeuduli lé manusia, pat icok hareuta peue keuh daripada haleue ataupun hareuem. Hana urusan. Meuseu na geutanyoe teungku tapeugah nyang haleue, alah. Gadôh lôn peugah ata haleue, ata hareuem hana teubacoe, hana teupeue dan mana iem kali. Syeh hana cocok droe duek sinoe. Nyang paih tapeugöt meuseujid keudeh watèe kunci keudeh, keudeh meuratéb-ratéb droe. Hareuem nyoe mi dan ayah, adakala hareuem ain jih, adakala hareuem aridi jih. Toh hareuem ain? Bangké. Hah? Adakala cara tamiliki seucara hareuem. Susu tabloe, tabloe ngon péng hareuem. Mungken susu nyang tabloe ngon péng hareuem leubeh leumak daripada ngon péng haleue. Lagèe haba bunoe, bantuan Iblih. Bantuan Iblih. Meunyoe ata nyan najis, meunyoe ata nyan hareuem zat jih, hana gabuek teuh. Nyang tasayangkan, hareuem kareuna hana muphom geutanyoe. Nyan mi meutuah, droeneuh inong-inong. Linto droeneuh kon koruptor. Linto droeneuh kon toke sabu-sabu. Linto droeneuh kon ureueng meujudi. Linto droeneuh teungku. Heh? Geujak seumeubeuet rata gampông geujok seudeukah lé ureueng. Geubloe eungkôt muloh, geubloe eungkôt surée, geupuwoe rumoh, geutagun lé droeneuh. Kareuna droeneuh hana teungoh peusuci eungkôt, sehingga nyang neutagun dah najis, eungkôt mantong dah darah. Pajoh ata hareuem, nyoe nyang sakét that. Nyoe nyang sakét that bak lagèe nyoe nunggu. Jeunèh makanan haleue, Tabloe ngon péng haleue, watée tapajoh ka hareuem. Pakon hareuem? Karena geutanyoe hana muphom cara peusuci eungkôt. Maka meurunoe. Seubeuna jih dinas syariat bak geutanyoe Aceh. Geutatar ureuëng-ureuëng, geudata padub droe na nyang meukat bu, padub droe na nyang meukat mi. Geupeugét peunataran, geutatar, meunoe cara peusuci eungkôt, meunoe cara peusuci sie, meunoe cara dumpeue nyang na laundry. Meunoe cara peusuci bajée pakaian nyang keunong najis. Meunyoe hana ka keuh. 20 thon tameukat bu, rupanya kon bu tameukat, tameukat na najis. Bi ôk irang, bi blang irot. Sineuk patah neuk jang, meusaboh kawan iteubiet eungkôt. Hék tameudoa-doa, "Neubi ya Allah aneuk lôn beusaleh." Pane saleh? Hana beutôi lé até. Maka dalam berpuasa nyoe juga tausahakan peue mantong nyang takonsumsi, baik makanan sahur ataupun makanan puasa, sehalal-halalnya, halalan thayyiba. Nyan mi dan ayah. Mudah-mudahan ngon beureukat Ramadhan nyang tameulakée bak Allah, wa ballighna Ramadhan. Bukan hanya Ramadhan ukeue nyoe, sampai padub-padub Ramadhan treuk geutanyoe panyang umu, insya Allah. Dan beuneupeujiôh bala. Beuneupeujiôh bala. Sebab ka neurasa watée corona nyoe. Saho hanjeuet tajak. Biasa geutanyoe tapakai masker dan teuseumprot. Ilôn watée mantong tinggai gampông Tanjungan di Samalanga, pakai masker dan teuseumprot. Nyoe kon jak bak kantô MPU payah pakai masker. Hanjeuet hana pakai, jaga jarak. Prokes. Eh? Jaga jarak. Han tajaga hanjeuet. Nyan ban. Jadi, seudeukah geutanyoe dapat menolak bala dan bisa memanjangkan umur. Buleuen puasa kesempatan, wassadaqatu, seudeukah nyang geutanyoe meuseudeukah nyan neuganda-ganda lé Allah. Meunyoe barokon sa tabi 10 balah, buleuen Ramadhan sa tabi 100 balah. Na tinggai awak nyoe hidayah buleuen puasa. Na nyang woe. Nyan hai mi meutuwah, nyoe ureuëng nyang meudagang. Jiôh ngon ureuëng chik. Neujak jok, na neupeugah boh rom-rom, neupeuleubeh. Neumupakat lom ureuëng gampông. Teungku keuchik, teungku imum, dak tanyong bak abi padub droe na ureuëng nyang hana woe. Neujak jok. Buka puasa raseuki droeneuh. Gampông nyang na dayah, raseuki geutanyoe. Buat ladang geutanyoe beribadat. Tambah modal untuk menuju syurga. Jak jok, peugah. Ilôn 20 thon 2001 dayah lôn di Banda Aceh. 2003, padub ka? 2023. Padub ka? 2022, 23. 2022 berarti 20 thon ka. Meusigoe hana payah peugét kueh buka puasa. Ureuëng gampông laju, ureuëng gampông laju. Nyan. Taniet ngon tameuseudeukah nyan jiôh bala panyang umu. Supaya ikhlas taniet keu ureuëng chik nyang ka meuninggai. Oh, mantong ulée mandua taniet keu Abu Chik teuh. Nyan supaya ikhlas. Sebab ukeue nyoe hana teudoh tanyoe lagoe. Kiban suasana nanggroe nyoe ukeue hana teudoh. Nyang jeulaih geutanyoe nyoe udeb bak binéh kiamat, udeb bak binéh dajeue, maka geutanyoe tameulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala beuaman daripada fitnah Dajjal. Hana pat peugah haba lôn. Hana pat peugah haba. Menderita that geutanyoe. Kon hanya geutanyoe nyang na di Indonesia nyoe, kon hanya umat Islam nyang na di Aceh. Di mana-mana umat Islam menderita. Sebab begitu phon corona nyan lé Habib Umar neupeugah, nyoe ilôn hana deungoe langsung ureuëng cerita. Nyoe bagian, apa? Fitnah akhir zaman. Fitnah akhir zaman. Jadi salah saboh tanda ka toe kiamat nyan, yukhawwanu fiha sadiq. Ikhianat ureuëng nyang beutôi, dianggap beutôi ureuëng nyang khianat. Hana pat tapeugah haba maka geutanyoe beukompak, peutoe droe ngon ulama, geutanyoe sinoe toe ngon Nabi, peutoe droe ngon Nabi, na, hana meucéh ngon Nabi ngon mandum. Ateueh na ngon ulama-ulama beutôi geutanyoe mita iéleumé, beuleu ingat keu Allah, beuleu mita iéleumé Allah, insya Allah geutanyoe pun meunyoe neucok lé Allah lam lakée beuhusnul khatimah. Lôn tuan rasa nyoe nyang dapat lôn tuan sampaikan sigoe treuk keu adik-adik lôn nyang inong-inong, beuet beujeumat, beuet beujeumat, nyang agam-agam meunan cit beuet beujeumat, jaga geutanyoe udeb dan maté geutanyoe teutap dalam akidah Asy'ari Maturidi dan geutanyoe sabe beuna lam mazhab Syafi'i. Apabila akidah geutanyoe beutôi, insya Allah geutanyoe akan seulamat. Hanya akidah Ahlussunnah wal Jamaah nyoe keuh nyang akidah nyang seulamat. Sebab Islam peucah 73, ataupun na nyang peugah 72, man 73, man 72 nyan sesat keucuali saboh, yaitu Ahlussunnah wal Jamaah. Ahlussunnah wal Jamaah yaitu akidah nyang geurangkum kembali akidah Rasulullah, akidah para sahabat, akidah para salafus saleh, ulama tabi'in, geurangkum kembali lé Abu Hasan Al-Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi. Nyan akidah nyang beutôi itu. Maka setiap apabila na ureuëng nyang peutamong akidah nyang kon akidah Asy'ariyah Maturidiyah, nyoe tatulak. Salah saboh akidah nyang hana beutôi nyang menyimpang, yaitu akidah nyang dikembangkan lé kelompok Salafi Wahabi. Awaknyoe menganggap bahwa salah saboh akidah awaknyoe nyang salah, menganggap Allah Taala, meyakini Allah Taala di Arasy, idéh langét. Awaknyoe meyakini Allah Taala lebar 3 meter, manyang 30 meter. Nyan Tuhan Wahabi. Bék neudeungoe peue lé itu beungéh that keu Wahabi. Ilôn hana masalah ilôn ngon awaknyan. Arti jih peue? Peurumoh lôn hana cok lé jih. Peurumoh jih pih hana galak keu ilôn. Hana nyan. Masalah peuseulamat akidah bansa Aceh. Bansa Aceh. Sabab Islam phon jitamong keunoe u Nusantara nyoe, u Aceh. Islam nyang jitamong u Aceh, Islam akidah Asy'ariyah Maturidiyah. Jitamong Wahabi keunoe, jak peugah Asy'ari sesat. Maturidi sesat. Meunyoe Asy'ari sesat, Teungku Syiah Kuala sesat, Teungku Syik Teunah Abée sesat. Ya? Teungku Syik Pantai Kulu sesat, Iskandar Muda sesat, mandum sesat. Geutanyoe cucoe ureuëng sesat. Mah hai lap tu. Nyang na beutôi sijih. Hai mi meutuah. Abéh ka peugah haba nyan. Peuet buleuen likot nan teupeu fatwa Wahabi nyang masyhur, nyang viral bak media. Ulama Wahabi menyatakan, ureuëng inong pakai BH bid'ah. Nan deungoe kan? Nyan kon fitnah. Sebahagian daripada bid'ah, ureuëng inong pakai BH. Kullu bid'ah dalalah. Tieb-tieb bid'ah sesat. Wa kullu dalalah finnar. Tieb-tieb sesat lam neuraka. Ubena ureuëng inong nyang pakai BH mandum lam neuraka. Ma jih pakai BH. Mangka hai tapike fatwa pungo. Hai pike kah? Hai tapike nunggu. Paki teujeuet peugah ata nyan. Bék pakai BH ureuëng inong. Lhée boh aneuk ka trok moto trok. Nyan bék tadeungoe nyang meutuah. Mungken meuseu hana geupakai bajée ngon BH nyan geujak teubiet bak lapangan, geujak u keudè, nyan hareuem. Nyan hareuem. Meuseu sidroe ureuëng inong ngon BH, geujak ju keu rumoh nyan. Nyan dua pikeran jih. Nyang peutama husnudzan lé sang pungo geuh nyan. Keu husnudzan. Teuma ban takira-kira pungo, ban tamat barang talét, geuplueng, oh, kon pungo. Ata kan susah tu. Peue pungo, peue hana pungo. Nyang tatanyong, tatre ju ilée. Ban tahôi, keunoe kajak ilée. Ijak. Nyang pajoh boh limong, ipajoh. Ipajoh. Ban tacok ni batée dan ureuëng iplueng nyang kon pungo, ipu pungo-pungo roh. Ilôn hai lôn pike lôn kuya. Kita pike sagai meunoe kan, teukhém teupina, seudeh teupina, pakon trok tingkat nyan bangai. Bid'ah. Sebab masa Rasulullah hana pakai BH, pakai teupeu jih. Pat ka teubuet nyan ka. Pai teupeu nyan. Sang-sang lagée najih lam peunyakét Rasulullah. Ndak lupa situ. Nyan nyang aneh-aneh fatwa awaknyan. Nyang keu ureuëng inong nyang keu hadoe meutuwah. Bék mantong kalai gata ureuëng agam nyan janggot pih panyang ka galak. Umen, paih that cok abang nyoe janggot, paih that. Ladôm na ureuëng agam, ureuëng inong galak keu ureuëng agam kareuna na janggot. Nyan kon janggot tanda syekh, kon tanda gurée. Nyan janggot meugantung Iblih nyan. Bék ureuëng gaho. Nyan hai meutuwah, bék han teupat, pat akidah jih nyang salah. Lah? Meunyoe ureuëng Muhammadiyah, Samadiyah bak ureuëng maté, geuh nyan hana ci. Tapi hana tingkat kafé geutanyoe. Geuh hana geujak aju. Meuseu geujak bak-bak ureuëng meuninggai, hana geujak bi. Nyan pih meutoe. Hai meuninggai ureuëng Kurmane. Meuninggai sinoe dari Kurmane geujak, peue geujak bi.